Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗвел компанин Ҫӗнӗ Шупашкарти завочӗ, Шуршӑлти космонавтика музейӗ, Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров Чӑваш Енре нумай вырӑнта пулчӗ. Мӗн авалтан чӑвашсем ниме йӑлипе кар тӑрса калӑпӑшлӑ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Куславкка районӗнчи Ырашпулӑхӗнче вара ҫак мелпе чиркӳ ҫӗкленет. Шӑршӑ ҫук, каяш ҫук, анчах ҫӑхав пур. Муркаш районӗнчи икӗ кӳршӗн тавлашӑвӗ ҫинчен халӗ республика Пуҫлӑхӗ те пӗлет. Ун патне вӗсенчен пӗри ҫӑхав ҫырнӑ. Паян Чӑваш Ене Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн региона тӑваттӑмӗш хут килчӗ. Ку хутӗнче те республикӑн экономикипе халӑх пурнӑҫне аталантарма йышӑннӑ ятарлӑ программа еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тишкерчӗ. Денис Мантуров 1969 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Мускаври Ломоносов ячӗллӗ университетра вӗреннӗ. Унтах аспирантурӑра ӑс пухнӑ. 2006 ҫулта Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Патшалӑх службин академийӗнчи юрист пӗлӗвӗ илнӗ. Экономика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ. 1990 ҫултан пуҫласа авиаци пӗрлешӗвӗсенче ӗҫленӗ. 2003 ҫултанпа пӗрлештернӗ промышленноҫ корпорацийӗнче вӑй хунӑ. 2007 ҫултанпа Раҫҫей Правительствинче малтан промышленноҫ тата энергетика министрӗн ҫумӗ, халӗ промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа чи малтан «Хӗвел» компанин Ҫӗнӗ Шупашкарти «Хӗвел» модулӗсем туса кӑларакан заводӗнче пулчӗ. Раҫҫей промышленноҫӗпе энергетика комплексӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тулли циклпа ӗҫлекен предприятире вӗсем 13 сехет те 40 минутра ҫитрӗҫ. Хӑнасене фотоэлектрика техникипе усӑ курса хатӗрлекен продукципе паллаштарчӗҫ. Унта вӗсем Шуршӑлти космонавтика музейне ҫитрӗҫ. Ку тӗнче уҫлӑхӗнче пулса курнӑ ҫынсемшӗн чӑн-чӑн сӑваплӑ вырӑн. Ҫавӑн пекех Денис Мантуров Андриян Николаев космонавтӑн вил тӑпри ҫинче те пулчӗ. Обстановка это то же самое, и доски, бревна, это все сохранили. Денис Мантуров министр республика ертӳҫипе Олег Николаевпа культура, спорт, сывлӑх енӗпе ӗҫлекен ведомствӑсене тӗрлӗ оборудовани туянмалли сертификат пачӗ. Музыка, спорт тата ытти хатӗрӗсене утӑ уйӑхӗнче ҫак программӑна хутшӑннӑ учрежденисене валеҫсе панӑ та ӗнтӗ. Шупашкарти Степан Максимов ячӗллӗ ача-пӑча музыка шкулӗнче ӗҫлекенсем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа курупкари музыка хатӗрӗсене салатаҫҫӗ. Кунта кларнет, саксофон, валторна, гобой, тромбон, труба тата ытти те. Музыка шкулӗн директорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Исаев Музыкант мар пулин те, хӑй те соната пианинопа ҫывӑхрах паллашасшӑн. 3 миллион тенкӗлӗх илсе килнӗ музыка инструменчӗсем шкулта ӗҫлекенсен кӑмӑлне хӑпартлантараҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫей промышленность министерстви пулӑшнипе Чӑваш Республикине ҫӗнӗ музыкальнӑй инструментсем килчӗҫ. Вӗсем тӑхӑр шкула ҫитнӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Куславкка, Алатырь тата Канаш, Канашра вырнаҫнӑ шкулсене ҫитнӗ. 21 фортепиано, барабан установкӑсем. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ачасем лайӑхрах вӗренӗҫ тесе, музыкӑна вӗренес текенсем те нумайрах пулӗҫ. Кайран вара эпир вӗсене музыкальнӑй училищӗра кӗтетпӗр, паллах та ӗнтӗ хамӑрӑн театрсенче. Ҫавӑн пекех Денис Мантуров Олег Николаевпа СПИК 2.0 инвестици проекчӗ ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ун пирки ятарлӑ килӗшӳ турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев, Павел Иритков. Чӑваш Ен аталанӑвӗн ятарлӑ программине йышӑннӑранпа ҫулталӑк ытла иртрӗ. Ҫак тапхӑрта республика экономикинче те, халӑх пурнӑҫӗнче те улшӑнусем чылай пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӗске вӑхӑтра курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пултарнине ҫирӗплетрӗ. Ҫакна ҫӗршыв ертӳлӗхӗ те, тӗрлӗ шайри экспертсем те палӑртаҫҫӗ. Чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ хаклав вара, паллах, республикӑра пурӑнакан, ӗҫлекен ҫынсен сӑмахӗ. Ӗҫ, шалу, пурӑнмалли кӗтес, сывлӑх. Кашни ҫынна чӑн малтан ҫаксем кирлӗ. Тепӗр тесен ҫакӑ мар-и вара чи пысӑк пуянлӑх. Иртнӗ ҫулта ку енӗпе патшалӑх пулӑшӑвӗ унчченхинчен самай пысӑкрах пулчӗ. Укҫа-тенкӗпе те, ытти енӗпе те. Чӑваш Ен аталанӑвӗн ятарлӑ программи шултра пӗрлешӳсене кӑна мар, вӑтам тата пӗчӗк бизнеса пысӑк ҫул уҫса пачӗ. Харпӑр хӑй ӗҫне пуҫлакансене, услам тума хӑнӑхса пыракансене ҫӑмӑллатнӑ кредитсем пани ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума, нумай ҫыннӑн кулленхи ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшать. палӑртать. Пӗтӗмӗшле вара асӑннӑ программӑра 5 енӗпе 20-е яхӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Унта инвестици проекчӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех халӑх хуҫалӑхне ӑста кадрсемпе тивӗҫтерессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Палӑртни еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине ҫулсерен хакласа пӗтӗмлетеҫҫӗ. 2 уйӑх каялла Мускавра Федераци Канашӗн ларӑвӗнче ятарлӑ программӑпа ӗҫлекен регионсен рейтингне пӗлтерчӗҫ. Экономика комитечӗн пуҫлӑхӗ Андрей Кутепов Чӑваш Ен пӗрремӗш вырӑнта пулнине каларӗ. Республикӑна килекен хушма нухрата тухӑҫлӑ усӑ курнипе палӑрса тӑратпӑр эпир. Программӑпа килӗшӳллӗн паракан укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ экономикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ проектсем тума каять. Сӑмахран, промышленноҫпа ял хуҫалӑх паркӗсем йӗркелеме. Пӗр ҫулталӑкра ҫӗршыв тата республика шайӗнче 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ инвестици хывса 2,5 яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Уйрӑмах Канашри проект пӗлтерӗшлӗ. Хула экономикине аталантарма 700 миллион тенкӗ хывнӑ. Кӑҫал Канашри индустри паркӗ тата тӑхӑр пӗрлешӳпе пуянланнӑ. 140 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ унта. Часах тата 500 яхӑн пулмалла. Канашра пурӑнакансем кӑна мар, аякри ҫынсем те туртӑнма пуҫланӑ халӗ унталла. Регион аталанӑвӗн ятарлӑ программи районсен экономикине те ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тивӗҫ. Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсене хӑвӑрт аталантарма вӗсенче агропарксем йӗркелени пулӑшмалла. Аталану программипе килӗшӳллӗн 2024-мӗш ҫулччен Чӑваш Ене ҫӗршыв хыснинчен 5 миллиард тенкӗ килмелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшакан агентство ертӳҫи Татьяна Макаркина асӑннӑ программа пархатарне хакланӑ май иртнӗ тапхӑрта 200 ытла услам ӗҫне укҫан тӗрев панине калать. Пулӑшупа усӑ куракансем халӗ тӗнче шайне те тухма пултарнӑ. Калӑпӑр, энерги пӗрлешӳ кӑларакан продукцие, ал ӗҫӗ тумалли перчеткесене Раҫҫейри вуншар регионта тата ҫавӑн пекех Европӑри ҫӗршывсенче, Америкӑра туянаҫҫӗ. Чикӗ леш енне тухни вара Чӑваш Енӗн инвестици илӗртӳлӗхне самай ӳстерме пулӑшать. Тата темиҫе шут-хисеп асӑнса хӑварар. Иртнӗ ҫулта республикӑра промышленность аталанӑвӗ 3% ӳснӗ. Ку вӑл Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Аталану программине пурнӑҫа кӗртме ҫавӑн пекех строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх, ял хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, культура, спорт министерствисем те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Программӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси. Палӑртнине чӑнлӑха кӗртсен экономикӑра тата халӑх пурнӑҫӗнче ырӑ улшӑнусем чылай пулӗҫ. Ӗҫ укҫи хӑпармалла, чухӑнсен йышӗ чакмалла, ҫынсен ӗмӗтне пурнӑҫлама майсем ытларах та ытларах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Олег Николаев хушӑвӗпе кӑҫал пӗрремӗш хут Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 1995 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Чӑваш Енӗн тӗп комиссийӗн суйлав комиссийӗн пирвайхи ларӑвӗ иртнӗ. Суйлав комиссийӗн ӗҫӗ-хӗлне нумайӑшӗ сасӑлав тапхӑрӗнче кӑна курать. Чӑннипе вара вӗсем ҫулталӑкӗпех татти-сыпписӗр ӗҫлеҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн те, вырӑнтисен те тӗп тӗллевӗ кирек епле суйлава та тӗрӗс те саккунпа килӗшӳллӗн ирттересси. Паян Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗсенче 9000 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Вӗсен йышӗнче тухтӑрсем, вӗрентекенсем, юристсем, спортсменсемпе ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата ытти те. Ҫак уяв кӑҫал кӑна йӗркеленӗ. Ман шутпа, суйлав вӑхӑтӗнче ӗҫлекен ҫынсем вӗсем тӑрӑшуллӑ ҫынсем. Суйлав ирттересси ҫӑмӑл мар. Йывӑрлӑхсем тухсах тӑраҫҫӗ, саккунсем те йӑмӑрсах тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене саламланӑ май эсир тӑрӑшса ӗҫленинчен суйлав мӗнле иртесси, апла пулсан республика пуласлӑхӗ унта ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхӗ килнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗсем ӑнӑҫлӑ иртесси иккӗлентермест терӗ вӑл. Суйлав комиссийӗсенче чылай ҫул ырми-канми тӑрӑшакансене тӗрлӗ наградӑсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Ҫӗрле хула ҫывӑрмасть, ҫӗрле хула ҫӗнелет. Ҫак сӑмахсене ҫул-йӗр ҫинче тӑрӑшакансен ӗҫӗ ҫирӗплетет. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе пулӑшнипе кӑҫал Шупашкарти 10 вырӑнти ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Ӗнерхи ҫӗрлехи сменӑра Иван Яковлев проспектӗнчи ҫул йӗркене кӗчӗ. Рабочисемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫӗнӗ асфальт илемне сӑнарӗ. Водительсем те, пассажирсем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та вӑл хӑтлӑ та юсавлӑ пултӑр тесен рабочисен кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшма тивет. Халӗ, сӑмахран, ҫӗрле 11 сехет. Пӗр сехет хушшинче рабочисем 200 тонна яхӑн бетона ӗҫе кӗртрӗҫ. Каҫхи 10 сехетрен пуҫласа ирхине 6-ччен. Ҫак вӑхӑтра туса ӗлкӗрмелли ӗҫ чылай. Ҫулӑн сулахай енне асфальт хурса пичет ҫуртӗнчи тӑкӑрлӑк таранах ҫитмелле. Лаптӑк 55 пин тӑваткал метрпа танлашать, тӑршшӗ вара 2 ҫухрӑм. Кунта кӑнтӑрлахи вӑхӑтра халӑх питӗ нумай ҫӳрет. Ҫуран ҫӳрекенсем те питӗ нумай. Ҫӑмӑл машинсем те, пысӑк машинсем те, троллейбуссем питӗ вӑйлӑ нумай ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа шутларӑмӑр та, только ҫӗрлехи вӑхӑтра кӑна асфальт хывма юрать ҫакӑнта. Пурте ӑнланаҫҫӗ, хальхи вӑхӑтра ҫакӑн пек лайӑх ҫулсем тунине курсан вӗсем наоборот хисеплесе пырса калаҫаҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнчи ҫул йывӑр объектсенчен пӗри. Кун каҫа нумай транспорт иртсе ҫӳренӗрен кунта кӑлтӑксем пулнах. Патшалӑх стандартне пӑхӑнса ӗҫченсем бордюрсен пӗр пайне те улӑштарнӑ. Эпир основани турӑмӑр этот мӗн холодный ресайклер тепӗр вырӑсла. Ӑна ун хыҫҫӑн икӗ эрне кӗтсе тӑтӑмӑр та лайт тикӗслесе халь уже тепӗр 7 сантиметр смоладенность хуратпӑр. Вӑл хальхи юлашки технологипе ҫирӗп хӑй гаранти вӑхӑтӗнче срокне чӑтать. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал 10 ҫӗрти лаптӑка юсаса ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Вӑл пӗтӗмӗшле 9 ҫухрӑмпа танлашать. Ун валли тӗрлӗ хыснаран 500 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин. Ҫӗнҫырма, Чӳкҫырми, Сӑхӑтпуҫ тата Улянкӑ. Тӑвай районӗнчи ҫак ялсенче авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче модульлӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем хута каймалла. Ӗҫсем мӗнлерех пынине Алексей Зотиков корреспондент Ҫӗнҫырма ялне ҫитсе хӑй куҫӗпе курчӗ. Ҫуртӑн кӑшкарӗ хатӗр, тӑррине витнӗ, алӑксене лартнӑ. Халӗ чӳречесем, шыв юхтармалли хатӗрсем вырнаҫтармалла, шалти ӗҫсене ирттермелле. Ялта сыватмӑш уҫассине ҫӗнҫырмасем тахҫантанпах кӗтнӗ. Сиплев ҫурчӗ пулманнипе вӗсем 2 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Элпуҫа е район центрне ҫӳренӗ. Эпир ҫак офиса ҫӳренӗ ӗнтӗ, унта утмалла-ха, района кайнӑ. Офиса кайсассӑн ӗнтӗ района янӑ, районта унта врачебный больница пур та унта ҫӳренӗ эпир. Кунта юнашар пулсан лайӑх ӗнтӗ, системӑсем те яртарма, укол тутарма та атту. Аяла ҫӳренӗ эпир ҫанта, офис пур та унта, унта та лайӑх ӗҫлӗҫ-ха. Марина Васильевна Ҫӗнҫырма ялӗнче 50 ҫула яхӑн пурӑнать. Ҫулсем иртнӗҫемӗн сывлӑха тата пысӑкрах тимлӗх уйӑратӑп. Ялтах фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлени пирӗншӗн, аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртать кинемей. Питӗ савнап, питӗ лайӑх ӗҫлеҫ ачисем тата питӗ маттур. Кашни кун ирхине каҫхине тӗрӗслесе тӑрӑп кусене. Мӗнле пурӑнаттӑр-ха, мӗнле ӗҫлеттӗр-ха теп. Аха, питӗ лайӑх ӗҫлеҫ. Халь отоплени тума та килӗштерӗҫ-ха, ыйтса тӑрӑп интересленсе. Ват ҫынсем питӗ нумай кирлӗ вӗт пире. Фельдшерпа акушер пункчӗ сывлӑх сыхлавӗнчи пуҫламӑш звенона ҫӗнетесси программӑпа ҫӗкленет. Ӑна хута яма республика хыснинчен 4 миллион та 500 тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӑл алӑксене уҫсан Ҫӗнҫырма ялӗнчи 400 ытла ҫынна, вӗсенчен 75-шӗ ачасем, пӑхса тӑмалла. Хальлӗхе фельдшерпа акушер пунктне фельдшера палӑртман. Земский фельдшер программӑпа усӑ курса кунта фельдшера ӗҫе илесшӗн. Паянхи куна асӑннӑ программӑпа района пӗр фельдшер та килмен. Шур халатлисем ҫитменни районта ҫивӗч тӑрать. Ҫапах та «Земство фельдшерӗ» тата «Земство тухтӑрӗ» программӑсем ҫамрӑксене яла илӗртессе шанаҫҫӗ тӑвайсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Регионти ӗҫ-хӗле тимлекен центр, инцидент менеджмент портал тата ытти социаллӑ тетел республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту татса пама пулӑшаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи икӗ кӳршӗн тавлашӑвӗ ҫинчен халӗ республика Пуҫлӑхӗ те пӗлет. Ун патне вӗсенчен пӗри ҫӑхав ҫырнӑ. Муркаш районӗнчи Мулкачкассинче пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтса ҫырнӑ. Унта вӗсем ҫак ҫуртра пурӑнакансем сысна тытаҫҫӗ, тавралӑха усал шӑршӑ сараҫҫӗ тесе пӗлтернӗ. Эпир те вырӑна тухса ҫак ыйтӑва тишкерме шутларӑмӑр. Я мусульманин, у меня категорически запрещено свиней держать. Эльбарис Казимова Мулкачкассисем Борис тесе чӗнеҫҫӗ. Хӑй вӑл Грузирен куҫса килнӗ. Арҫын каланӑ тӑрӑх, 3 ҫул каялла Валентина Налимовӑпа пӗрле пурӑнма пуҫланӑ. Ҫӗр ҫырли, хӑмла ҫырли ӳстеретпӗр. Виҫшер ӗне, сурӑх, вӑкӑр тата качакасем тытатпӑр. Ҫавӑн пекех цесарка, чӑх-чӗп ӗрчететпӗр, тет кил хуҫи. Анчах та сыснасем пӗрре те усраман тет вӑл. Кӳрши Ольга Чумакова мӗншӗн республика Пуҫлӑхӗ патне ҫӑхав ҫырнине ӑнланма пултараймастӑп тет. Если даже я буду держать свиней, да, ну, кому я мешаю? Никому же не мешаю. Просто сказали, где-то морели, там какая-то чума там ходит туда-сюда. Ну, ладно, это другой вопрос. А так, чтобы мои свиньи кому-то мешали, если есть эти свиньи, ну, нет уже их. Картара витесенче чӑнах та сыснасем курӑнмаҫҫӗ. Навус пур пулин те шӑрши ҫук. Ку купасене кӗркунне вӗсем ана ҫине тӑкаҫҫӗ. Валентина Налимова лавккара ӗҫлет. Телевидени килнипе питӗ кӑмӑлсӑрланчӗ пулин те кӳршипе мӗн пайлайманнине пӗр-икӗ сӑмах каласа уҫӑмлатрӗ. Унта икӗ двор. Анатри дворне ӗнесем кӗтӳ чухне кӑларкалатпӑр ӗнтӗ, уҫӑлма кӑларкаласа. Пӳрте кӗртсе ярӑр теҫҫӗ. Вообще без понятия калаҫаҫҫӗ вӗсем, тӑна кӗрместӗп. Пирӗн хамӑр территоринчен пӗр выльӑх та ниҫта та тухман. Вӗсен картинче ҫӳремеҫҫӗ. Пирӗн огороженный куратӑр. Тата часрах эсӗр киличчен сетка тытса лартрӗҫ хӑйсем. А сыснасене эсир хӑҫан ӑсатрӑр, пусрӑр? Эрне каялла, наверное. Чӑнах та сысна хуҫалӑхра сысна кормарӑмӑр эпир, сыснисем ҫук. Кӗрсессӗн вӗсен тирпейлӗ темелле. Ну, мӗн каласшӑн, унашкал темскер претензи пур тесе каламас. Пирӗн ҫак паянхи куна Оринин ял тӑрӑхӗнче учетра хӑйсем, ҫыннисем хӑйсем каланӑ тӑрӑхӑн ӗнтӗ 25 пуҫ молодняк тепӗр ӗнтӗ сыснасем усраҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑт ҫитсессӗн ӗнтӗ мӗнле каламалла чӑвашла пусмалли выльӑх вӑл. Ҫак конфликта сӳтсе явса йышӑнатпӑр, пӑхса тухатпӑр ҫак конфликта. Ун пек обращенисем пулмасса шанатпӑр. Сысна кӗркунне обязательно илетпӗр кайран, мӗн килес ҫул мӗн ҫимелле вара пирӗн? Усратпӑр икӗ сысна та пулин. Шел пулин те Ольга Чумакова килте марччӗ. Шӑнкӑравласа та илеймерӗмӗр. Алло. Вас приветствует автоответчик. Оставьте сообщение после звукового сигнала. Хӑйсен хура сыснасем пур вӗсен, хӑйсен хорисем те ҫӳреҫҫӗ, хӑйсен качакисем те ҫӳреҫҫӗ, картара куратпӑр. Эпир чисто хамӑр кил хушшинче пир ине кӑларсан та мӑкӑртаттарать вӑл. Эпир вӗсен картине кайса ямастпӑр, пирӗн хамӑр ҫӗр территори пур. Пирӗн ни ҫурине мар, ни аллине мар. Имеем право виҫине тытмашкӑн. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче сыснасене усрамалли ветеринари йӗркисене улшӑнусем кӗртнӗ. Сысна усракан ҫынсен хӑйсем патне посторонний ҫынсене кӗртмелле мар, транспорт кӗртмелле мар, хуҫалӑхне вӗсен карта тытмалла, тепӗр выльӑхсем ан кӗрсе ан кайччӑр, дикие животныйсем те кӗрсе ан кайччӑр теп. Сыснасем усранӑ помещенинчен навозсене вӗсем хӑйсен хозяйство территорийӗнчех складир тумалла. Ҫавна пӗр вырӑнта таҫта разброс тумалла мар. Биотермическое обеззараживание ирттермешкӗн. Ялта пурӑнакансем те Налимовсем пирки япӑх сӑмах каламаҫҫӗ. Йӗркин тамах, эпӗ таман ниҫта вӑрҫман. Сысна усраса тарӑхтармаҫҫӗ, шӑршӑ тухнӑ. Мама, сысна мӗн тарӑхтарать мана вӑл? Чӑнлӑх ҫиппине тупаймарӑмӑр пулин те кӳршӗсен вӑрҫӑнасси те пулать. Ҫапах та туслӑ пурӑннине ним те ҫитмест. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет тенӗ ваттисем. Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ ниме йӑлине пӑхӑнса халӑхпа пӗрле кар тӑрса кирек епле калӑпӑшлӑ ӗҫе те пурнӑҫланӑ. Ытларах чухне ҫӗнӗ пӳрт тунӑ чухне ял ҫыннисем, тус-тӑвансем тата ялта пурӑнакан ытти йӑхташсем пухӑннӑ. Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнче вара ниме йӑлине пӑхӑнса сӑваплӑ ӗҫе пуҫӑннӑ. Кунта халӑхпа кар тӑрса Турӑ ҫуртне ҫӗклеҫҫӗ. Ырашпулӑх ялӗнче чиркӳ пулнӑ, анчах та вӑл 1930-мӗш ҫулсенче ҫунса кайнӑ. Унтанпа тӗн уявӗсене паллӑ тума ял халӑхӗ кӳршӗ саласене ҫул тытнӑ. Геннадий Максимов пуҫарӑвӗпе вара малтан пулнӑ вырӑнтах чиркӳ хӑпартма пуҫланӑ. Укҫа-тенкӗ пухма та, калӑпӑшлӑ ӗҫсене пурнӑҫлама та ял халӑхӗ кар тӑнӑ. В 16 году. Кун ҫак вырӑнӗнче фундамент ятӑмӑр, халӑхсемпе сӑмахларӑмӑр, все, мӗнне пуҫтарӑнса, мӗнне и фундамент ятӑмӑр. Вара 17 мӗнне 17-мӗш ҫулта пуҫларӑмӑр. Ну, куна хӑпартма потихоньку. Сруб илтӗмӗр, пӗтӗмпе халӑх пуҫтарса. Ну, молодежь, самое главное, молодежь кунта мӗн, нумай ӗҫлесе. Плотницкий ӗҫсене пӗлеҫҫӗ. Кунта хам пӗр пӗччен мӗн тӑва пек, ним те тӑваймасть. Только вот халӑх килет. Хальччен вӑл ниме пулнӑ. Ниме тесе, халь ӗнтӗ ун пек ятсем мӗн тума, мӗн ҫамрӑксем манса кая пуҫларӗҫ. Ну, эп ӑна астӑвап ун пек япаласене. Халь те паян та эпир ҫак чирӗке туса пӗтермелле тесе ҫине тӑрса ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак чирӗк пуҫланӑранпах ӗнтӗ ял халӑхӗ каласассӑн тухаҫҫӗ, тухмасӑр тӑмаҫҫӗ, кӑмӑлпах питӗ тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлетпӗр. Арҫыннисем те, хӗрарӑммисем те килти ӗҫе пӑхмасӑрах. Мӗншӗн тесессӗн пӗччен-иккӗн тумалли ӗҫ мар вӗт ял халӑхӗпе. Ырашпулӑхсем ӗлӗкхи пекех ӗҫе пурнӑҫланӑ май пӗр-пӗринпе хутшӑнса тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Паян та пӗрле пурнӑҫламалли ӗҫсем ҫывӑхрах паллашма, туслашма, ача-пӑчана ӗҫе хӑнӑхтарма, явӑҫтарма пулӑшаҫҫӗ теҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Кӑмӑл-туйӑмсем питӗ лайӑх, ҫавӑн пекех ӗҫлетпӗр. Кашнинче вот мӗнле тума пуҫланӑ, ҫавӑн пекех кашнинче килетпӗр, ӗҫлетпӗр. Питӗ лайӑх, ял халӑхӗ питӗ лайӑх пирӗн, пулӑшать, кар тӑрса ӗҫлетпӗр. Аслӑ ӑрури ҫынсем ҫул кӑтартсан ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илсе ырӑ йӑласене малалла тӑсма ӑнтӑлаҫҫӗ. Чиркӳ хӑпартас ӗҫ чылай вӑхӑт йышӑнать. Апла пулин те кашниех ҫуллахи тапхӑрта та вӑхӑт тупса ӗҫе хутшӑнма тӑрӑшать. Иккӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Крыша айне лартӑмӑр пӗрремӗш ҫулнех вӗҫ фундаментран пуҫласа, купаласа кантӑкӗсене те лартрӑмӑр ҫав ҫулах. Ҫулла пӑртак вӑхӑт ҫукрах та шалтисене хӗлле ӗҫлерӗмӗр, обшивкине пӗтӗмпех. Ял халӑхӗ ҫамрӑксем пулӑшсах тӑраҫ. Хамӑр тӑрӑшсан, Турри парсан, пулӑшсан туса пӗтеретпӗр пуль-ха. Хастар та вӑйпитти арҫынсемпе пӗртан хӗрарӑмсем те вӑй хураҫҫӗ. Чиркӳ тавра ҫум курӑка тасатаҫҫӗ, хӑйӑр, хӑма таврашӗ йӑтма пулӑшаҫҫӗ. Урамра тирпей-илем кӗртмелли чылай. Чиркӳ ҫуртӗнче шалта ҫывӑх вӑхӑтра алтарь вырнаҫтарсан малашне тӗн уявӗсене кунта ирттерме май пулӗ. Иртни ҫинчен ачасене. Хаяр тӑшмана хирӗҫ кӗреҫе лумпа окоп чавса кӗрӗшнӗ ҫынсен паттӑрлӑхне ҫитӗнекен ӑру та пӗлме тивӗҫ. Ҫавна май республикӑра ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ мероприяти иртет. Вӗсенчен пӗри – «Сӑр чикки манӑн ҫемьере» пултарулӑх конкурсӗ. Унта ачасем ҫемйисемпе хутшӑнчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Спиридоновсем те хӑйсен ӗҫӗпе тӳресене тӗлӗнтерме пултарнӑ. Аслӑ ӑру яланах хӑйӗн аслашшӗ-асламӑшне чыслама, аваллӑхри пулӑмсемпе асаилӳсене упрама чӗнет. Маринӑпа Александр Спиридоновсем те ҫавнашкал. Иртнисӗр малашлӑх ҫук тенӗ пекех вӗсем хӑйсен тӗпренчӗкӗсене мӗн пӗчӗкрен ҫӗршыв кун-ҫулӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ пулӑмсем ҫинчен пӗлме, Аслӑ Ҫӗнтерӳ хакне ӑнланма вӗрентеҫҫӗ. «Сӑр чикки манӑн ҫемьере» конкурса хутшӑннӑ май тӑрӑшуллӑ мӑшӑр Лизӑпа Артема окоп чавнӑ чухнехи йывӑрлӑх ҫинчен каласа ҫеҫ мар, кӑтартса та панӑ. Пирӗн поселокра эпир кӑтартасшӑнччӗ хӗрарӑмсен ӗҫне мӗнле усӑ курнине. Эсир сӑнаса пӑхсан хӗрарӑм фигурисем тӗрлӗ ҫӳллӗшпе. Ҫамрӑккисем те ӗҫленӗ, ваттисем те ӗҫленӗ. Хӗрарӑмсем пурте чавнӑ, тӑпра йӑтнӑ, вӗри апат пӗҫернӗ, вутӑсем каснӑ. Никам та айккинче тӑрса юлман. Строительство хатӗрӗсен юлашки, килти хатӗр-хӗтӗр тата тӑрӑшулӑхпа чӑтӑмлӑх. Тыл ӗҫченӗсен пӗрлехи вӑйне кӑтартакан макета ҫемье 4 кунта ӑсталанӑ. Пӗчӗккисем те, аслисем те пурте тӳпе хывнӑ ӗҫе. Хӗрарӑмсен фигуркисене турӑмӑр ватнӑ игрушка тунӑ технологипе усӑ курнӑ ватӑ йывӑҫ турачӗсем, пусмасем мӗнле килте пулнисене веҫ клейпа ҫыпӑҫтартӑмӑр. Ҫакӑн пек ҫуралчӗ пирӗн пысӑк композици. Декораципе алӑ ӗҫне сӑнласа паракан пултарулӑх уйрӑмра Спиридоновсем пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Конкурсра пӗтӗмӗшле 24 ҫемье палӑрнӑ. Вӗсенчен кашнийӗ окоп чавнӑ хастарсен паттӑрлӑхне кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Чи пахи вара кил-йышпа ӗҫлени, ҫӗнтерӳпе пӗрлех ачасенче истори кӑсӑклӑхне ҫуратни, вӗсен асӗнче юлакан пӗлӳ парнелени. Вот так, я случайно узнал о причастности моей прапрабабушки Головановой Анны Дмитриевны к Великой Победе. Мы будем хранить память о ней всегда, я обещаю это. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Георгий Кривошеин. Чӑваш олимпиецӗ Владислав Палешов Токиора иртекен ҫуллахи Олимп вӑййисенчен тӑван ене таврӑнчӗ. Финала лекеймен пулин те тӗнче класлӗ спорт мастерӗ тивӗҫлӗн хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартма пултарнӑ. Аэропортра ентеше спортсменсемпе тренерсем, тус-юлташӗсемпе ҫывӑх тӑванӗсем кӗтсе илчӗҫ. Тӗнчери чи сумлӑ гимнастсемпе тупӑшса Владислав Поляшов параллельлӗ бруссем ҫинче 15-мӗш, лаша ҫинче 14-мӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Пысӑках мар йӑнӑшсем пулнӑран финала лекме май килмен спортсменӑн. Олимпиадӑна лекни вӑл хӑй пысӑк ҫитӗнӳ. Эпир хамӑр ентешпе мухтанатпӑр, Владислава малашне те пысӑк ҫитӗнӳ сунатпӑр, терӗ Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров. Раҫҫей пӗрлештернӗ ушкӑнне тӑватӑ чӑваш спортсменӗ лекни те питӗ кӑмӑллӑ. Елена Герасимова тата Владислав Поляшов пекех хӑй тӗллӗн ӑмӑртса пирӗн ҫӗршыв чысне хӳтӗленӗ кӑлтӑксем пулнӑран финала лекеймен. Ыттисем вара Анжелика Сидорова, Сергей Козырев ҫитес эрнере старта тухӗҫ. Олимпиадӑран таврӑннӑ спортсменсен алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Умра 50-мӗш тӗнче чемпионачӗ. Тепӗр икӗ уйӑхран Владислав Поляшов Японири Китакаюсю хулине каять. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпир вара куракансенчен хыпарсем кӗтетпӗр. Шӑнкӑравласа тухмалли телефон номерӗ 8 926 21 5 21 21. Республика хыпарӗсен авторӗ пулӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.